Dhâbuna Kiai Abdul Majid Bata-Bata, nobdhâ kèsa, "Sab'atun la yaruddullahu da'watahum, madlumu walidu, saumin wa dhu maradi, wa da'watun li akhin bil ghaibi, summa nabi li ummatin, summa dhu hajjin bidzaka qudi." Pètto'. Sab'atun. Pètto' du'a ta' ètolak sareng Allah, pastè ètarèma. Sèra sè nomer sèttong, madlum. Orèng sè èkanèyajâ. Nè, Pak, nè. Orèng sè èkadengki, pastè du'ana ètarèma bi' Allah. Mangkana kaulâ sampèyan sè ngajhâk sè dengkian ka orèng. Jhâ' dholiman ka orèng. Orèng dholim, orèng èkanèyajâ, mon sampè' ngangka' tanang ka Allah, mator ka Allah, ta' nyaman neng-enneng, Pak. Ta' nyaman neng-enneng. Kaulâ ajunan dengki ka orèng, pas orèng sè èkadengki ngangka' tanang, "Ya Allah, abdhina èkanèyajâ si fulan. Abdhina ta' andi' hak kaangghuy alabân, ta' andi' kamampuan, abdhina pasra dâ' ajunan." Jhâ' nyaman neng-enneng, Pak. Madlum. Sehingga orèng madlum ka'dinto, sapora. Orèng madlum ka'dinto mon pas sampè' matè, sampè' matè. Bâdâ orèng èkadengki orèng sampè' matè, matè syahid. Matè syahid. Èkanèyajâ sampè' matè. Matè syahid, Pak. Mon matè syahid, dâ' remma, sadhâjâ dhusa èsapora bi' Allah Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng bâdâ orèng alako, padâ alako. Bâdâ orèng ta' patè bhâghus è tampur lao'. Lakona sabhârâng kalèr sè èkalako. Jhubâ' lakon. Kèng pas èpatè'è, Pak, orèng. Dholimin, matè syahid. Lobâr dhusana kabbhi, Pak. Kecuali sèttong nè, otang. Mon otang wajib majâr, ya, Pak. Mon sè laèn dhusa sapora kabbhi bi' Allah Ta'ala. Dhâddhi orèng matè syahid ka'dinto pensiun. Pensiun. Dâ' remma pensiun? Lakona sè ngadholimin, sè dholim, èbâghi kabbhi bi' Allah. Ghânjhârân pasana, hajjina, zakatta, kabbhi èbâghi ka orèng sè dengki ka'dinto. Mangkana kaulâ sampèyan sènga' jhâ' ghi-dengkiyan ka orèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Tarètan sami mon. Pensiun, tarètan. Artèna jhâ' sakèng matè biyasa bulan ka'dinto. Bulan ka'dinto jhâ' sakèng matè biyasa. Abit sè dâpa' ka sowarghâ, tarètan. Abit hesabhâ ka'dinto. Napa? Lakona bu-sabu, lakona azina, lakona ngèco'. Pas èpatè, lobâr kabbhi nèka, tarètan. Syahid pas. Dhâddhi, orèng sè matè syahid, orèng sè èkadholim, ada-ada karo, "Selamat tinggal, Cong. Ayo, kalangkong." Yâ, èko, Pak. Kaulâ sampèyan sè alam dhunnya sè ngoca' sè matè, ngoca' ya, tompes mon satèya, tompes bân ler-peller ngantol. Can kaulâ sampèyan. Padahal sè matè ka'dinto ada-ada, ada-ada. Selamat jalan, selamat tinggal. Bhunga karo, Pak. Ana' pensiun. Pensiun, maka kaulâ sampèyan sènga' jhâ' sampè' dengkiyan ka orèng, jhâ' sampè' dholim ka orèng. Mon padâ kor-okoran, Pak, kè mandhâr padâ salamet, mandhâr padâ salamet. Dholim bân èkadholimi, dengki bân èkadengki, sokana èkadengki, Pak. Mon padâ kor-okoran, kè mandhâr padâ salamet, ya, Pak. Èngghi, Pak, èngghi? Soalla padâ ta' bhâghus, padâ ta' nyaman, èkadengki orèng ta' nyaman. Walaupun syahid, ya ta' nyaman, jhâ' la èkadengki. Lebbi-lebbi sè ngèdengki ka'dinto. Mangkana mon padâ kor-okoran, padâ kor-okoran, kèng mandhâr padâ salamet. Èkadengki bân dengki, sokana èkadengki bi' orèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana, nèka mon ta' adhâsar napso. Èngghi mon adhâsar napso, Pak, sokana dengki. Soalla nyorak ding marèna, kan. Èkoca' angko bi' angko mon rèya. Tegghu sambi èko, Pak. Can napso. Mon akhèrat bânnè urusan napso nèka. Mèttong, mazlum, orèng sè èkanèyajâ, mandhi du'ana. Pas nomor dua, mazlumu walidu. Orèng towa. Orèng towa kèto mandhi du'ana. Sobung sè padâ bân orèng towa kèto, Pak. Mon urusan ana', èngghi non ghi? Mangkana kaulâ sampèyan pasèrrèng adu'aaghi. Ngoca' kadhâng atè, jhâ' kaulâ rèng tanè, Kèyaè. Kaulâ rèng budhu. Ta' tanè, ta' budhu mon khusus ana' mandhi rèng towana, Pak. Mandhi. Tadâ' tanèna, tadâ' budhuna. Mon la adu'aaghi na' poto, mandhi. Napa sè èkadu'a? Ca' Madhurâ ta' napa, Pak. Allah ngartè ka ca' Madhurâ panèka. Allah paham ka ca' Madhurâ. Sampèyan ngangka' tanang, "Ya Allah, abdhina budhu, ya Allah. Abdhina maca Qur'an bânnya' salana, bahkan ta' tao maca Qur'an. Kèng abdhina andi' ana' pa'-empa', ya Allah. Abdhina cè' terrona ana' kèto sè apal Qur'an, ya Allah. Walaupun abdhina budhu, kèng ana' abdhina cè' terrona apal Qur'an. Samoghâ dhâddhi orèng sè manfaat fid dini wa dunya." Fatihah, baca Fatihah. Dhâggi' sanèka pon. Tèghâl ca' Madhurâ ta' napa, Pak. Sampèyan mon ghi' ajhâr ca' Arab, bilâ sè adu'a panèka? Abit sè adu'a nèka, Pak. Tèghâl makè ca' Madhurâ, thok-sothok kaki padâ-padâ. Allah ngartè ka bhâsa Madhurâ kèto. Allahumma sholli ala Muhammad. Tarètan sami molja, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor hormatè. Anapa, tarètan? Karena kaulâ bân sampèyan sebagai rèng seppo. Mon ana' atoro' oca', sukses kaulâ ajunan. Ta' ghi, Pak, ghi? Èngghi napa bhunten? Èngghi bâlânjhâ rat-malarat, Pak. Roma nè'-kènè', ta' andi' motor, ta' andi' sepeda motor, bâlânjhâ rat-malarat, andi' ana' lèma', kèng ator oca' kabbhi. Sukses, Pak. Sukses odi' ka'dinto. Kèng sapora, tarètan, sapora. Roma tingkat tello', Pak. Bâlânjhâ nyaman ngala', kalong landur, pèssè nyaman ngala', tana lèbâr, sapè usa potoro' ka tatangghâ. Kèng andi' ana' sèttong, mon èpasènga' mancella, mon èpasènga' alabân ka rèng towa. Sek-sek odi' nè, Pak. Ta' èngghi, Pak, ghi? Obân bânnè kèng sènga' tabuwân, ro, Pak. Kèng capo' serrang ana' karo, Pak. Èngghi, pon, ghi? Mangkana kabanggaan kaulâ ajunan ana', mon andi' ana' sè coro' toro' oca'. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sami molja sè bhâdhân nèka di antarana ngadhupok, ngadu'a ka Ghustè Allah. Polè, kadhi ponapa carana kaangghuy andi' ana' saè, ca'èpon ulama, èngghi kènto kaulâ ajunan passerrèng sadakaè na' poto kènto. Sadaka. Sadaka. Sadaka, ya, Pak. Soalna mon kaulâ sampèyan ta' sadaka, pas cerrè' nèka jhâlân salajân nèka, Pak. Kaulâ ajunan ahli sholat, bahkan lengkap sholat wajib, sholat sunat, duha, tahajud. Kèng kaulâ ajunan cerrè' nèka jhâlân salajân, tangteng rè, Pak. Tangteng. Ajhâlân salajân. Èngghi, Pak, ghi? Dhâddhi, napa, "Qul ya ibadiyalladzina amanu yuqimus shalah wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah." Masalah nèka dhâbuna Allah. "Qul ya ibadiyalladzina amanu yuqimus shalah." Tong, yuqimus shalah. Pas marè, bhunten. "Wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah min qabli an ya'tiya yaumun la bai'un fihi wa la khilal." Dhâbuna Allah, iman, salat. Salat, yunfiqu mimma razaqnahum. Ghâbây nafaqah, ponapa sè èparèngaghi Allah Subhanahu. Sedekaè dhunnya sè èparèngè Allah. Jhâ' sampè' cerrè', jhâ' sampè' cerrè'. Mon abâ' abhâjâng, wajib, sunnah, tahajjud, duha, kèng cerrè', nèka nyaman ajhâlân salajân, malarat nèka, Pak. Ta' bisa. Mangkana sampèyan palebur sadaqah. Ponapa? Ponapa saos? Ponapa saos? Andi' dhunnya, dhunnya kè sadaqah. Ta' andi' ora' ghâbây sadaqah. Ora' lalemma pendapat ghâbây sadaqah. Ora' pendapat lalemma mèsem bâlâkanan, Pak. Sadaqah. Alhamdulillah. Kèyaè dhi'-andhi'na èlmo, èlmona ghâbây sadaqah. Morok ka orèng, èlmona ghâbây sadaqah. Ana sadaqah padâ, Pak, padâ. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, salaèn du'a, torè sothok kalabân sadaqah. Ana' abâ' ta' andi' ana', sothok kalabân sadaqah. Ana' bâdâ, kèng ana' sebbel, sadaqaè. Ana' cerdas, sadaqaè. Anapa? Sadhâjâ kèng terro dhâddhiyâ manfaat barokah è ajunan Ghustè Allah. Sadaqah bagi ka na'-kana' yatim, bagi ka rèng randhâ, parèngaghi ka ustadta, parèngaghi ka ghuruna. Subhanallah, sadaqah. Dawu mardhakum bis sadaqah, dhâbuna Rasulullah. Anambhâna bân kabbhi ommat, dâ' panyakètta bân kabbhi lèbât sadaqah, dhâbuna Rasulullah. Tambâi kalabân sadaqah. Amin. Allahumma. Andi' panyakèt alem bherrâs-bherrâs, sadaqaè. Sadaqah. Jhâ' ka dokter malolo, tarètan. Jhâ' ka dokter malolo. Dokter nèka padâ ta' tao, Pak. Padâ ta' tao. Ana' mè' oca' padâ ta' tao. Padâ ta' tao. Ana' bânnya' dokter ngoperasi sala, Pak. Sala. Èoperasi hernia ternyata teppa' ka usus buntu. Mè' sanèka kalèro. Mè' oca' ta' tao, torè sampèyan mon entar ka dokter, kan mesti tanya'aghi, kan? Èngghi. Entar sampèyan entar ka dokter, mor songai wa Imam Mekasan, pasti tanya'aghi. "Sakè' apa, ya?" Atanya dokter, ta' kèra èpatoros, Pak, ghi' tanya'aghi. "Sakè' apa, ya?" Kan padâ ta' tao, rè, Pak. Ta' èngghi, Pak, ghi. Sampon arè, Pak, lagi ter-punter, ter-punter, pangonènè. Lah, nèka sampon èlaksana'aghi bânnya' sè sala, kan. Nyatorè ka dokter, kèng jhâ' keterlaluan, sadaqaè mon andi' panyakèt. Sadaqah mator ka Allah, "Ya Allah, abdhina kèng terro bârâs, lèbât sadaqah, kan." Parèngaghi ka na'-kana' yatim. Lebbi-lebbi pangompolaghi na'-kana' yatim, Pak. Pangompolaghi na'-kana' yatim. Bârâmpa bânnya'an? 22. Parèngè sadaqah. Napa sè sadaqah? Ma' kabâlâ, "Cong, du'aaghi na', ya. Ko' èandi' kasossa'an, Cong, du'aaghi ka Allah." Insyaallah. Dawu, nèka hadis, Pak. "Dawu mardhakum bis sadaqah." Kaulâ ajunan ta' andi' ana', sadaqah. Sadaqah. ana' sebbel, sadakaè. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nèka parèntana Rasulullah ka'dinto. Ya, ya, torè ka dokter, kèng jhâ' katerlaluan. Orèng nèka mon ka dokter, tarètan, makè ta' bârâs, paghun cong macocong, Pak. Ngabi' bârâmpa, yâ? Sabidhâk tello'. Polana ta' bârâs, bârâs, enjâ'. Sabidhâk tello'. Akhirnya kèng polana bâdâ kennalan. Bâdâ pangadâ'ân. Mon tadâ' kennalan, ngabi' 77, ji. Makè la ta' bârâs. Paghun cong macocong. Ana' dokter nèka, tarètan, makè matè, ya, pasien paghun nabu majâr. Ta' kèra bâdâ dokter ya, yokong. Kenapa? Tanda tangan sebelumnya. Laèn bân tokang candhuk, Pak. Mon tokang candhuk jhâ' bân-sarombân, mon matè, yokong karo. Saiki makè. Makana kaulâ sampèyan sè atorè ka dokter, kèng jhâ' katerlaluan, sadakaè. Jhâ' sampè' cerrè'. Subhanallah. Anapa? Cerrè' ka'dinto, tarètan, cè' jhubâ'ân. Mè' sapanèka, rèk-narèk matèna ampo èkamatè su'ul khotimah. Orèng lambâ' kènto cè' bhâghussa, orèng lambâ' kènto rèk-narèk matèna bhâkal matè husnul, pasèra sè su'ul khotimah? Bânnè orèng Tambur Lao', sahabat, sa'labâ nyaman. Sa'labâ ngèrèng, sakonè', sa'labâ. Sa'labâ kènto sahabat Rasulullah. Sè palèng bhâghus marè Rasul kènto sahabat. Sa'labâ kènto tarètan pernah asholat bân Rasulullah. Marè asholat, ta' awirid langsung molè. Marè ngolok salam langsung molè sa'labâ, èpangghi bi' Rasulullah. Ma' buruna sa'labâ jâ' iyâ, jâ' molè sabbhân enjâ' rèya. Ma' satèya pas ta' awirid ghâllu molè langsung. Tapi dâteng polè sa'labâ aberjamaah, parèksanè bi' Rasulullah. Sa'labâ, sampèyan ghellâ' bâdâ napa sih? Marè abhâjâng langsung molè, ma' ta' toman sanèka sampèyan. Ta' awirid ghâllu langsung molè. Saporana Rasul. Anapa? Nè'-binè' dân kaulâ è compo' abhângkang. Abhângkang. Ma' abhângkang sala. Ngantos sarong dân kaulâ. Dâri ta' andi'na, Pak. Dâri ta' andi'na. Ngantos sarong dân kaulâ. Dân kaulâ mon abhâjâng nè'-binè' ngantos è compo'. Dhâddhi nèser dân kaulâ dhuli molè polana nè'-binè' ngantos abhâjângnga, ngantos sarong. Oh, èngghi, ta' napa. Abit mator ka Rasulullah to-koto, "Ya Rasulullah, ngèrèng pana dân kaulâ du'aaghi, Rasul. Kaangghuy dân kaulâ dhâddhi rèng soghi." Napa ca'èpon Rasul? Pon sa'labâ nyamanan sanèka jhâghâl dhi'-tandhi' bhâi malè ta' berrâ'. Pon. Abit mator polè, tarètan. Torè pana du'aaghi, Rasul. Dân kaulâ mon soghi, jân semma' ka masjid kènto. Bhunten, jân semma', Rasul. Jân hebat ibadah. Ampon naga, tèghâl. Ta' osa. Malè ta' berrâ', berrâ' soghi nè sa'labâ. Berrâ'. Pon. Abit mator polè sampè' tello kalè. Torè pana Rasul, Rasul, du'aaghi kaulâ, kaangghuy dhâddhi rèng soghi. Langsung èdu'aaghi bi' Rasulullah. Sampon èdu'aaghi, tarètan. Masya Allah, sa'labâ nè langsung andi' embi' duwâ', lakè' binè'. Sajudhu. Kèng embi' sa'labâ nèka luar biasa, tarètan. Merti, Pak. Sakeddhâ' bânnya'. Sakeddhâ' la dhâddhi sakalèbunan, tarètan. Embi' sa'labâ nèka. Soghi luar biasa. Abit, dhâlâ bânnya'-bânnya' embi' rang-rang sè entar ka masjid. Rang-rang, mon adâ' sa'labâ ka masjid, karo bân Jum'at malolo. Bân Jum'at dâteng, Jum'at dâteng. Bân bânnya', jân bânnya' embi' èlang makè Jum'atta, ta' dâteng. Karo bân tellasan malolo. Akhirnya marèksanè Rasulullah ka sahabat, "Kamma sa'labâ karo ta' ghi' mè' rang-rang sè ka masjid?" Ajâwâb sahabat, "Repot, repot bân embi', Rasul." Repot bân embi' nèka. Masya Allah. Akhirnya sampè' tellasan tadâ' sakalè. Dâri bânnya'na embi' sa'labâ, repot sa'labâ. Akhirnya Rasulullah makonan, makonan sahabat kedua, makon minta zakat embi'. Berangkat sahabat kedua, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Napa ghi?" "Èkon-pakon Rasulullah." "Napa ghi?" "Èpakon minta zakat embi'." "Bârâmpa?" "Duwâ'." Padherreng sa'labâ. Adhu, èko. Adhu, mon duwâ' nèka bânnè zakat, pajek rèya èko. Molè sahabat sè kedua mator ka Rasulullah, minder Rasulullah, duka Rasulullah. Akhirnya sa'labâ ngèbâ embi' duwâ', duka Rasulullah, tolak sareng Rasulullah. Wes, ta' osa. Ngallè ka Sayyidina Abu Bakar, ètolak sareng Sayyidina Abu Bakar. Ngallè ka Sayyidina Umar, ètolak sareng Sayyidina Umar. Akhirnya sa'labâ nèka matè konyol, tarètan. Nèka sahabat. Maka kaulâ sampèyan sènga'-sènga' jhâ' cerrè'. Orèng kadhâng ngoca', "Oh, jhâ' cerrè' ka dhi' dhibi'." Apa bânnè dhi' dhibi'? Andi'na Allah kèng èpatoro' ka dhân kaulâ ajunan. Nè, roma, lao' dâjâ. Nèka ro' patoro'na Allah nèka. Bânnè dhi' dhibi', tarètan. Èngghi, non, ghi? Kè Nuruddin andi' mobil, Kè Bustam andi' mobil, bânnè dhi' dhibi' nèka. Nèka ro' patoro'na Ghustè Allah. Sadhâjâ nèka tarètan ro'-potoron Allah. Mangkana, napa aladhinè ro'-potoron Allah ngastètè di antara laèn jhâ' sampè' cerrè'. Sadhâkaè, na' poto sadhâkaè, keluarga sadhâkaè, bhâdhân sadhâkaè. Alhamdulillah. Hadirin sami mulja, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ampon sakènto mandhârân bânnya' manfaat bân barokahna. Mon bhendher kènto mornè paparèng Allah, nyo'on du'ana mandhâr moghâ mantan Aziza kènto èparèngana sehat, para panta' sehat, tarètan, mandhâr èparèngana sehat wal afiyah, sehingga bisa ajhâlannaghi tugas taghi-paghi. Sakènto kalabân du'ana para ajunan sadhâjâ. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.